Como ya expliqué en el vídeo introductorio a Bang Dream, que os recomiendo ver si no lo habéis visto todavía, la factoría de bandas comenzó su andadura en el 2015 con una banda alegre y divertida inspirada en el concepto de idols llamada Poppin' Party. Creo que ya es hora de hablar un poco de ellas, aunque como ya dije en aquel vídeo, no son precisamente la banda que más me guste de la factoría precisamente, así que no les voy a dedicar tampoco un análisis muy profundo. Si alguno de vosotros espera conocer toda la historia de Poppin' Party y todos los detalles de su discografía, os recomiendo que busquéis información en otros sitios, seguro que la encontráis porque es una banda bastante conocida, a fin de cuentas es la banda estrella de Bang Dream, pero aquí solo voy a hacer un breve repaso a su trayectoria, muy por encima, y voy a analizar 3 canciones que para mí sí que son destacables de Poppin' Party y creo que valen la pena escuchar aunque no te guste mucho el estilo en general de la banda. Para aquellos que no conozcáis de nada a Poppin' Party y queráis saber cómo suenan, os pongo una canción bastante representativa de su estilo, que es Kiss Una Music. Bueno, supongo que ya se ve por dónde van los tiros. Unas voces muy dulces, muy kawaiis, un estilo muy de chicas de instituto, un ambiente muy dulce y muy agradable. En definitiva, una típica banda de idols, pero tocando los instrumentos como si fueran una banda convencional de pop rock. Pero aunque más tarde las hemos visto actuar en sitios muy grandes como el Budokan de Tokio, etc., los comienzos evidentemente no fueron nada fáciles como para todo el mundo. En el 2015 Bang Dream era simplemente un proyecto que podía haber salido bien o podía haber salido mal y Poppin' Party tuvo que comenzar desde el principio sin ningún precedente y sin saber cómo acabaría todo aquello. Así que las chicas tuvieron que trabajar un montón y aprender a tocar los instrumentos adecuadamente, aprenderse las canciones que compusieron para ellas y dar un buen espectáculo al público. Afortunadamente para ellas, a la gente le gustó y por eso, un poco más tarde, se convirtieron en unas auténticas estrellas tocando ante miles de personas. Evidentemente, como todas las demás bandas de Bang Dream, tienen asociada una banda virtual que es exactamente igual que ellas, todas visten igual, hacen incluso los mismos gestos, etcétera, etcétera. Y también tienen un videojuego y toda esa historia. Ya sabéis, ya lo dije en otro vídeo, que las bandas de Bang Dream no son simplemente bandas de música y ya está, sino que es todo un proyecto que abarca un montón de cosas. Vamos entonces ahora con la primera canción que os quería enseñar de Poppin' Party, que es Moonlight Walk. La canción empieza con un riff de guitarra buenísimo, con un toque muy rockero, que luego se mezcla maravillosamente con esos coros tan kawaii y tan infantiles que hacen las Poppin' Party. La mezcla, la verdad es que es muy original y queda fantástica. Vamos a escucharlo. A continuación, en la estrofa, la combinación entre el toque rockero de la banda y la voz suave de Amy Tarakawa le da un cierto toque sexy que la verdad es que queda muy bien. Luego la canción lleva un bonito puente que por supuesto desemboca en el fantástico estribillo muy rockero y que luego vuelve a enlazar otra vez con el riff principal. Todo queda muy rockero pero al mismo tiempo encaja muy bien con este estilo un tanto de idol propio de las Poppin' Party.
Bueno, en definitiva, una fantástica canción. A mí la verdad es que me encanta, sobre todo porque es muy difícil en Occidente encontrar cosas parecidas. Puedes encontrar canciones rockeras, pero con este estilo exactamente yo creo que es imposible. Hay que irse a Japón para encontrar un poco esta combinación. Si nos fijamos en la letra, vemos también que bueno, es un poco genérica, un poco abstracta. Básicamente es la típica idea de perderse caminando por la noche, bajo la luz de la luna, junto a alguien por el que sientes algo, etcétera, etcétera. Bueno, una canción bonita como podía esperarse de una banda como Popping Party. Esta letra además encaja bastante con la de la siguiente canción que os quería enseñar de Popping Party, que es Time Lapse, que también habla de un contexto parecido, de ir por la noche bajo las estrellas en este caso, con la persona a la que deseas, pero aquí es un poco diferente porque la chica de alguna manera lo que intenta transmitir es que está cansada de tanto esperar y la canción en general tiene un contraste muy bonito entre ese toque como un poco adolescente de las Popping Party, pero al mismo tiempo con una temática un poco más adulta, porque de alguna manera la chica lo que quiere es, bueno, pues que su pareja pase un poco a la acción, ¿no? Y hay como todo este contraste a lo largo de toda la canción que se ve muy bien reflejado también en la música. Ahora veremos cómo contrasta el riff que hace la guitarra con todo el tono un poco más infantil que tiene la canción. Vamos a escucharla. 日が落ちて歌声は星となり流れ出すタイムラプスそう感じ続ける Fijaos que introducción más bonita, qué coros tan femeninos y tan dulces, y luego qué riff tan rockero, uno de los más rockeros de toda la factoría de Bang Dream, y cómo las dos cosas son realmente muy sencillas, no son tampoco especialmente originales ni complicadas, cada una de por sí pues no tiene una gran originalidad, pero lo que sí que es muy original es juntar las dos. No es habitual que una banda que hace una de las dos cosas haga también la otra, así que realmente queda muy bien. Luego Amy se pone a cantar poco a poco con un acompañamiento bastante lento de la batería y de todos los demás instrumentos, con un toque un tanto sensual que también queda muy bien. Todo este ambiente tan lento y tan íntimo acaba desembocando lógicamente en el estribillo, que es una repetición con fondo rockero del coro inicial, que una vez más vuelve a contrastar con el riff y también con unos coros posteriores, y yo creo que la combinación es maravillosa e increíble. Vamos a escucharla. muy bien, qué fantástica composición de Agematsu Noriyasu, que ya había compuesto alguna canción, por ejemplo, para Roselia, ha hecho varias obras para Bang Dream y la verdad es que creo que hace un trabajo increíble, qué cosa tan sencilla y al mismo tiempo tan original y tan bien conseguida. Bien, vamos ahora con la última canción que os quería enseñar, que es Starbeat. En esta ocasión vamos a poner a las Popping Party en vivo con toda su parafernalia, con todos sus vestidos, su colorido, todo ese ambiente tan de adolescentes que utilizan ellas. Y bueno, Starbeat es una canción pues positiva, como casi todo lo que cantan ellas en el fondo, alegre, motivadora. El motivo de la canción es hablar pues, sobre la música, sobre la banda y lo bonito que es cantar las canciones que ellas cantan. Y la verdad es que es una canción preciosa
Empieza con una introducción pues muy a su estilo, como muy infantil, unos coros muy bonitos. Vamos a verlo. Como podéis comprobar, esta canción ya no es tan rockera como las otras dos, pero sí que tiene un ritmo bastante animado, con algo de guitarreo. Bueno, es una canción con bastante intensidad y la verdad es que tiene también un estribillo muy bonito. Vamos a escucharlo porque realmente creo que vale la pena. Bien, este es el estilo de las Popping Party. Creo que las tres canciones están muy bien. No son del todo representativas de lo que hacen. Si echáis un vistazo a su discografía y escucháis canciones al azar, veréis que, bueno, el estilo que tienen generalmente no es exactamente así, pero estas tres canciones sí que creo que valen la pena. A mí personalmente Popping Party es una banda que a veces me satura un poco. Tanta dulzura, tanto buen rollo, tanto positivismo a veces me cansa, pero hay algunas canciones como estas que sí que realmente merecen mucho la pena. Creo que las chicas lo hacen muy bien además y bueno, espero que os haya gustado y que os haya animado a escucharlas, tanto si sois muy fans de ese estilo como si a lo mejor no lo sois tanto como yo, pero creo que alguna cosa siempre se puede aprovechar de ellas, así que os animo a que les deis una oportunidad.